Ech begréissen Iech ganz häerzlech am Numm vun eisem Gemengen a Schäfferot an et ass mer eng ganz grouss Éier, och alt erëm wéi all déi Jore virdrun, Iech hei haut hei ze begréissen bei eisem Kioskconcert zesumme mat der Militärmusek. Ech begréissen den Här Leutnant Jean Thill an seng ganz Militärmusek. Schéine gudden Owend alleguerten. Voilà, ech hale mech elo och net laang op. Ech wënschen Iech e ganz, ganz schéine Concert. Genéisst et an Dir kënnt Äre Kapp a Rou loossen. Ech hunn och schonn den Terrain fir d'nächst Joer preparéiert, och erëm op der selwechter Plaz hei zu Stengefort. An wéi gesot, och am Wanter kommt Der jo och ëmmer erëm eng Kéier op Stengefort. Voilà, genéisst et a Merci alleguerten. Ech mengen, wa mer Juli hunn, wa mer Kollege vun der Stengeforter Musik hunn, déi hei an der Sonn schweessen, währenddeem wou se fir eis Musik maachen, da wësse mer normalerweis, wat fir eng Zäit geschloen huet. Et ass erëm eng Kéier Zäit vun der Stengeforter Kiermes. An ech sinn Iech virun allem ganz frou, Iech Kanner, Erwuessener, alleguerten hei kënnen erëm eng Kéier traditiounsgeméiss hei zu Stengefort kënnen ze begréissen, fir dann, wéi gesot, déi Stengeforter Kiermes opzemaachen. Dat ass e wichtege Moment am Joer. Dir wësst et, d'Kiermessen, dat sinn déi Plazen, wou ee sech erëmbegéint, d'Famill invitéiert, flotte Moment verbréngt. An, jo. Dann do hannendrun natierlech och nach an d'Summervakanz. Besser kann den Ausbléck eigentlech net sinn. Dir wäert awer och zum traditionelle Programm gesinn, dass wéi ëmmer erëm eng Kéier den Hämmelsmarsch gehéiert. Eis Stengeforter Musek wäert muer den Hämmelsmarsch an e Sonnden de Moien goen an natierlech och traditiounsgeméiss och eng Mass, Kiermesmass hei zu Stengefort mar den Owend gehale ginn. Um Programm sinn och nach e puer Aktivitéite fir d'Kanner op deenen 3 Deeg. Ech mengen, kommt heihinner, verbréngt vill Zäit hei, da wäert der och dovunner kënne profitéieren, ob et Facepainting, Seefeblosen oder aner Aktivitéite sinn, ouni dann natierlech déi ganz Manege ze vergiesse vun de Forainen, déi alleguerten hei sinn. Ech wëll e grousse Merci awer ofschléissend hei och nach eng Kéier natierlech un eis Entente ginn, awer och un eis Stengeforter Musik, souwuel fir hire musikaleschen Engagement, mee natierlech och fir den Engagement, deen der dohannen hannert dem Gedrénkscomptoir iwwert all déi Deeg assuréiert. Grousse Merci natierlech awer och un de Fëscherclub nach hannendrunner, déi natierlech och kucken, dass mer eppes op de Bauch kréien, dass mer net vun de Been falen. An Iech natierlech alleguerten e grousse Merci, dass Dir esou en Event wéi dat hei Joer an, Joer aus ëmmer erëm eng Kéier mat ënnerstëtzt. An deem Sënn wënschen ech eis alleguerten e flotte Stengeforter Kiermesweekend. Notification um Facebook an op Twitter. Ech hunn d'Genéck geflext op Villerchersgezwitscher. Motorola huet e Proff de Kontroller ugeschweesst. Meng Kanner hunn alt Swag, ech hunn Immunsystem. Dass ech haut sou wéineg krank sinn, hunn ech dem Kazekack an der Sandkëscht ze verdanken. Dann iergend ee vun iech eppes fir mech ze drénken? Oh! Komm, ech man léiwer och mol e bësse frësch Loft derbäi. An hei, Gléck a Freed géint Trauregkeet a Leed. Op jidder Fall hunn ech mech lo total aus dem Konzept bruecht. Bravo, bravo, 12 points! And the winner of the Elf Dress Contest is. Oh, Madame, Dir laacht esou schéin, Dir kritt och eng. Dir kënnt Ärem Frënd och eng mathuelen. Merci awer. Land, Vollek hei an an all Land huet géint all Mënsch d'Hierz op der Hand. Wann d'Fräiheet ëm deet d'Wierder klénken an d'Léift déi deet seng Wierder klénken, dann hu mir all de Wee och fonnt zum éiweg grousse Vëlkerbond. Loosst dir et heemlech iwwer d'Grenze schleisen, eist klengt Land kann elo géint bleiwen. Well mir iech net ofweisen, mee mir wëllen iech ons Heemecht weisen. Mir hunn de Wee fonnt, mir hunn de Wee fonnt. Hunn de Wee fonnt. Op dësem Themenowend ronderëm den Handicap a ronderëm d'Fro, Wee bass du? Ech mengen, d'Zil vum Owend soll et sinn, Barrièren, Préjugéen an eise Käpp ofzebauen. Et ass, mengen ech och, an dat woen ech elo emol ze behaapten, eise kollektiven Effort, deen do néideg ass, egal op wat fir enger Plaz dass mer grad sinn, ob dat als Buergermeeschter, Schäffe, Gemengerot ass, mee natierlech och als Gesellschaft selwer, wou mer musse kucken an dofir suergen, dass Leit, déi en Handicap hunn, gläichberechtegt kënnen un eiser Gesellschaft deelhuelen. An an deem Sënn sinn ech frou, dass mer den Owend esou e flotte Programm hunn, zum enge mat dem Video, dee gewise gëtt, mee natierlech awer och mat der Table ronde, déi eis soll erméiglechen, e Bléck. ze woen an d'Welt enker aus där Perspektiv ze kucken an ze eis kloer ze maachen, virun allem wat fir eng Defie mer vläicht och op där enger oder aner Manéier nach ze huelen hunn. E Kand geet op e Kand oder op en anere Mënsch ganz ongefaangen duer. Wee bass du? Dat ass eng Fro, déi kleng Kanner ouni vill Nodenke stellen. Bei de Kanner spillt et keng Roll, ob e Mënsch aus engem anere Land kënnt, ob en eng aner Sprooch schwätzt, ob e goe kann oder ob en an engem Rollstull sëtzt. Fir si steet de Mënsch am Mëttelpunkt mat sengem Gesiicht a mat senger Geschicht. Oppenheet, Onbekëmmertheet an de Virwëtz geet leider oft am Laf vun de Jore verluer. Firwat eigentlech? Genau wéi d'Kanner kéinte mir eis eis et och vill méi einfach maachen, wa mir mat der selwechter Spontanitéit an Oppenheet op aner Leit géifen duergoen. An eiser viregter Period ass an der Gemeng e Service Égalité des chances entstanen, dee sech genee mat dëse wichtege Sujete beschäftegt. Et ass eis als Schäfferot wichteg, dass bei all neier Infrastruktur vu vir eran d'Fro vun der Accessibilitéit an der Inklusioun matgeduecht gëtt. D'Projete fänken nämlech scho bei der Planung un. Genuch Plaz fir e Rollstull ze zirkuléieren, d'Disponibilitéit vun engem Lift, barrièrefräi Toiletten oder och Rampen, dat sinn Elementer, déi net dierfe feelen. Mir begréissen deemno och, datt d'Gesetz vum 7 Januar 22, duerch dat d'Accessibilitéit vun ëffentleche Gebaier elo net méi zur Debatt steet. Esou ass et och selbstverständlech, datt bei eisen neie Gebaier wéi der Schwämm, dem Centre culturel, der Turnhal, datt alles barrièrefräi gebaut gëtt. Fir eis ass et och ganz kloer, dass jiddereen an eiser Gemeng soll wëllkomm sinn. Dat huet all Biergerin an all Bierger scho bei der Umellung zu eisen Eventer d'Méiglechkeet unzeginn, ob en eng besonnesch Besoinen huet punkto Accessibilitéit. Esou kënne mir geziilt drop agoen a garantéieren, dass wierklech all Mënsch un eisen Eventer kann deelhuelen. D'Organisatioun vun sou Owenter wéi deen haut hei an de Keseminnen gehéiert och zu eisen Aufgaben an domat ass d'Sensibiliséierung an de Schlësselaspekt. Et geet drëms, Bewosstsäin ze schafen, net nëmmen bei eise Bierger a Biergerinnen, mee awer och bei eisem eegene Personal. Ee vu mengen Häerzprojete war awer ouni Zweifel eis inklusiv Spillplaz, wou an enker Zesummenaarbecht mam Gilles Turmes, Responsabel vun eisem Service Égalité des chances, realiséiert gouf. All Kand, onofhängeg vu senge Besoine, soll zesumme mat deenen anere Kanner kënne spillen. Mäin Numm ass Jessica Theis, ech si Fotografin an ech hunn eben den Audio Fotoprojet Wee bass du gemaach, dee mer elo u sech hei gesinn. Dat ass een Audio Fotoprojet, dat heescht, dat ass Fotografie gemëscht mat Témoignagen, Audio Témoignagen, déi ech opgeholl hunn. Ech hunn u sech een Opruff gemaach an ech hu Leit gesicht, déi bereet wären, fotograféiert ze ginn an eben och e bësse vun hirem Liewen ze zielen. An et hunn insgesamt 25 komplett ënnerschiddlechst Leit sech dorops hi gemellt an d'Resultat ass eben dat, wat mer elo wäerten, wäerten hei gesinn. Dir gesitt hei op de Säiten d'Fotoen. Dat ass u sech, dofir och e grouse Merci un d'Stengforter Gemeng. Si maachen net nëmmen dësen Owend hei, mee d'Fotoe ginn eben och ausgestallt um Billerwee, dat ass laanscht de Weier. Kee Sträit, kee Gewalt. Déi Türen dann opzeklären, dat mécht een net. Oder mat de Kanner schonn ufänken z'erklären.